Yabantase hayihlalani phansi ke sayihlalani phansi yothu andiyanoma ngiqale ngaphi ayizondaba Mandase masiqaleni kuMadlanga Commission. Mamelani into eyenzekayo. kuMadlanga Commission namhlanje bekukho Witness K. Right, Witness K wayesebenzela iJMPD. Just to explain ke kubantu abangayazi iJohannesburg. So there is a city of Johannesburg and then there is city of Ekurhuleni. Uyaqonda? So ke ngoku kubakho iJMPD, meaning amapolisa endlela ase city of Johannesburg. Then kubekho iEMPD, amapolisa endlela ase city of Ekurhuleni. But bonke base Johannesburg. Imehluko apha i-jurisdiction yabo ntonokubana abanye base east abanye base west. Uyaqonda? Ngumehluko apha. So kukho indawo ezikhavarishwa ngabanye kubekho indawo ezikhavarishwa ngabanye. Sharp chomi, I understand namasleyo. Sharp chomi. So into eyenzekayo kugel ke usebenzela iJMPD. Ngabo ipolisa lendlela. Nyani ebupoliseni bakhe bendlela obviously must ba build relationships and all of that. Abe nale informant ke ngoku ayifumanayo. Uyaqonda? Informant libhulu. But sizathu nguBus John because andiyalibala mina igama lakhe. Yabo? Hayi nyani yena noBus John banala relationship yobana uBus John uyakwazi umfonela ugel into nobana ye kukho imoto ebiwe endaweni ethile khawulezani nike pha niyojonga. Xa befika nyani nansi imoto and nyani le moto ibiwe. Uyaqonda? So babena lo nsebenziswano yena noBus John. Sharp chomi. So kuthi ke ngoku kuloo nto yoba usisile ipolisa lendlela athi nyhani ebusy ke ngoku ngenye imini ku-roadblock emane sithi mpaka apha ecaleni license izofutha unamatikiti esenza lo msebenzi wakhe wamisa imoto kanti umisa imoto yepolisa lase-EMPD. Yaqonda? Hayi nyhani polisa lase-EMPD gesa ngubani? nguJulius Mkhwanazi, inkwali yenonsense ngokwayo. Yava uroliwe into landisayo. Chi yamisa fandini hayi ndim man. Ndingungubani athi hayi ndi-chief pha e-EMPD athi omnye athi ndi-chief pha kwelaa cala. Athi oh hayi dlula athi hayi andizodlula ndingena number yakho fandini. Yava yabe ibhruku ithe kusisize uniform. Yava athi andizodlula ndingafumenanga number hayi nyani mataso ka-exchange inumber. Gone kanje uMkhwanazi wabuyele eKurhuleni. Omnye waqhubekeka wasebenza kwakhontakthwana ke ngoku. Kwaqala isijolo ke ngoku. Niyayazi ke bantase trust. Bathe bantase besobhizi zezo trust zabo ke ngoku ziqhumayo. Kwafumaniseka ukuba hey umfo omkhulu uyazi express into nokubana yazi ndine-financial problems. Ndinengxaki zemali. Usisiza uthi hawu wambheja and ke ngoku ekumbhejeni kwakhe bantase nayo wabona into yobana andizukwazi because i-lifestyle yalo bhuti and ke ngoku umbhejo wam eqonda andizulunga apha and bantase I think uJulius tshatile noJulius but ugel sizathu nguMatipa wethu because iyamfanela laa nto yoba nguMatipa. Uqonda? Hayi fine. So kuloo nto ke ngoku bantase Matipa lo amane bhejo wabona uba akazuyi-afforda le nto yalo mbhejo. Wabe 6 months ago niyamkhumbula uBus John? Wabe 6 months ago uBus John wayethe kuMatipa into yokubana yeyi Matipa kukho ezinye precious stones ezikhoyo kwenye complex eKhilani. If ungandilandela eza precious stones mntase ndingakuriwada kabuhlungu kabi. Yava athi ndingakuriwada kabuhlungu kabi. Yava but wayignora loo nto uMatipa because wayethe phithi kaloku ngikwale nonsense. Hayi fine. So kule nto yekani kwale nonsense ke ngoku neengxaki zakhe zemali kwathini Matipa wamxelela wathi yazi hey kukho omnye umuntu endisebenzisana naye uBus John. Yaqonda? uBus John uthe kanje nakanje. Wathi omnye wathi ewe phi? Wathi eKhilani. Wathi precious stones zizi-stones ezinjani ezo? Wathi nam andizazi fondini kutsho yena. Kwathiwa ithi wena Matipa akusepha so that uyojonga laa complex uba indawuni na kanye then ke ngoku uzawubuya usinike information. Nyani uMatipa kudu yena noBus John emotweni bahamba baye eKhilani bantase. Xa befika eKhilani ngoku bantase licala le-JMPD not EMPD. Niya-understand mos into nokubana unkwali yenonsense usebenza e-EMPD ugel sebenza e-JMPD. So iKhilani le complex baya kuyo licala lapha. Yaqonda? Nyani wahamba wayojonga uMatipa wathi okay unit number wathi sharp ndikremile yonke laa nto and then kwathiwa ke ngoku makudityanwe eAlberton which is icala likaJulius.
kodwa makudityanwe eAlbertine kwaNandozi kuyodiskaswa yonke le plan. Yava nyhani xa kufikwa eAlbertine uyangena uMathipa uzihambela yedwa. Hayi nyhani xa efika phaa ufika already uNkwali Nonsense uphaa, uKhisha Lee Stalls uphaa, uMckenzie uphaa, u-ATN uphaa. Yava boyfo, niyabazi ke bantasi, niyabazi ngamasela amakhulu la emapoliseni eMPD le-4, ngamasela aziwayo ababi apha nyhani abe nguye unumber 5. Xa efika uMathipa phaa uyabaxelela uba hey guys, ndiyibonile i-complex eKhilani kanje, so if singakwazi siye phaa. Kodwa hayi Mathipa, don't worry, wena umsebenzi wakho ibikukusinika i-complex, then thina sizawuhamba senze into esigood kuyo, then sizawubuya sikunike i-precious stones, then wena uhambe uzise kuBoss John, uBoss John asinike laa mvuzo ebewuthembisile. Sharp chomi, kuvunyelwane nyhani. uMathipa abanike yonke into abayidingayo, like the address and everything, unit number and what not. Hayi nyhani tyhulukudu la fosa. Manje nikhumbule ke bantasi, ATN is not an EMPD member, so le 3 ngabamapolisa, le 2 ngamapolisa anxibe uniform, lo because upha phezulu akasanxibe uniform, then ke ngoku kube ngulo ungelo polisa. Uthi bafike phaa, hayi nyhani bafike qwa kuvula indoda yomlungu ufondeni, faka isikhathantsula ne-crop top, kwabe kusithiwa emfo kabawo siyakubona urelaxile but sizolanda laa mcimbi. Athi omnye umcimbi, kodwa ye wena kuthiwa unamatye apha, unamatye wena caba amatye asokolisayo apha, sicela uwabona. Atsho omnye hayi akho matye apha, kuthiwe ye sifumene i-tip off, kuthiwa kukho amatye apha. If awakhuphile amatye sakwenza very bad mfanam, sakwenza very bad. Yeyi i-roommate yalo mfo yalo mlungu ive mani kukuwele wenzekayo kwelaa cala, iphume i-housemate, iphume. Xa iphuma ngamapolisa nalo wezikhathantsula, athi picture. Kule picture kuphume lo wezikhathantsula, kuphume uKhisha Lee Stalls, kuphume uMckenzie, kuphume u-Andy. Angaphumi lo ungqontsonqa, angaphumi uNkwali Nonsense kule picture. Sharp chomi. Hayi nyhani bantase, bamthreatenisha lo bhuti, caba lo bhuti is not biting, yabo. Bazama ukwenza i-call, uKhisha Lee Stalls afonele ulo mntana ke ngoku uMathipa, njengokubana ye Mathipa kwathini, bazame ke ngoku ngathi bayomoyikisa. Yabona laa nto ye-intimidation, but badlala ngengqondo yakhe, njengokubana uthe kanene xa umntu ene-stones kufuneka abe neziphi na iphepha. Kwathi hayi ithi ndifonele, ithi si-ed ubani kule call, ku-ed elinye ibhulu kule call. Caba eli bhulu iyayazazi ezinto zezi-stones, libe lisitsho eli bhulu, phofu eli bhulu lona liyazi uba lifonelwe ntoni, lifonelwe nje lingazazi noba li-part of ubusela. Yava phendule eli bhulu into yokubana hayi kaloku xa ufuna amatye athile kufuneka ube neento ezithile. Hayi nyhani, kwathiwa sharp chomi, kwathi ifoni kwathiwa uzivele ke unazo ezo nto ezigqityobalwa leli bhulu. Athi isikhathantsula andinaso. Kwathiwa hayi ke mfo kabawo sicela ukhuphela amatye, sicela amatye. Uthiwa wazikhupha bantasi ii-precious stones, ezikhuphe ewodropini, wazikhupha nyhani. Kwahanjwa kwayokwenziwa i-exchange. Yava, kwayenziwa i-exchange. So into eyenzekayo ke ngoku kwi-exchange, bahambile mosa le-4 lamasela, ahambile amasela abuyela ke ngoku kuMathipa, njengokubana Mathipa kaloku nazi mntasi izi-stones, so sicela ke ngoku uhambe uye kuBoss John umxelele into yokubana sizifumene izi-stones, then ke ngoku uBoss John yena uzasibhatala imali yethu siphume kanje. Nyhani uMathipa afonela uBoss John njengokubana ye Boss John siwufumene laa mcimbi fondini, sidibane phi. Boss John angasokolisi, hayi masidibane endaweni ethile mntase, nam zabe ndiyiphethe into yakho. Kuthiwe sharp chomi sawudibana khona. Oh bantase, kuzafuneka siye ku-part 2, but ndithe namhlanje nizawulala apha. Ngabona namhlanje sizawuhlala sonke apha. Into ebalulekileyo ke kodwa makudanyazwe eklasini, makudanyaze. And bantase kule nto yobana nisithi nina asiyazi uba sizawukhomenta sithini iMendi, because wena you cover everything, at least comment ke ngepart that you liked, ipart ye-video that you liked, yabo. Utsho into yokubana hayi I don't know, but guys but makudanyaze bantase. Bantase hlalani phantsi ke hlalani phantsi, wethu ngu-part 2 lo wento yala masela. Mamelani ke bantase. So mos baye babuya ke ngoku la masela ayi-4 ebuya ke ngoku nalamatye. Yaqonda anika ke ngoku uMathipa loo nto yokubana Mathipa nangamatye kaloku fowunela uBoss John.
Pastor John azosinika imfanelo zethu. Nyani uMathipa wayenza ifone call nto ngomana Pastor John uredi laa mcimbi, wathi uPastor John hayi masidibane endaweni kanje nakanje nakanje. Nyani bantase tyukutu amasela tyukutu Pastor John, kufikwe Pastor John awajongela amatye kuthiwa wangabikho happy bantase, wathi yabona kulaa matye wenu amanye yifeki amanye arayithi kwathini, but makunegotiate price, kwanegotiate price, they landed on 110k. 110k. After they landed on 110k, yanikeza 110k hard cash. Yaqonda nyani Mathipa athi guys, nansi 88,000 mna ndizibambele ngo-22 wam, nansi 88 seniza kohlulelana nina noyi-4. Nyani sharp chomi bohlulelana ke ngoku boyi-4. Hayi fine, kuhamba ixesha ke bantase, lihamba ixesha, caba andiyazi noba bohlukana na ke ngoku uMathipa nonkwale nonsense okanye ke kwenzeka ntoni, but ke kwakhona ungathethisanwa yabo kuyo yonke le nto. And then kwacaba nee-contacts zala amanye amasela akabi nazo. Fine chomi. So into eyenzekayo ke ngoku bantase kwale nto zo ke ngoku uKhishali sewhatsappa ke ngoku sewhatsappa uMathipa nto nokubana yeyi mamela chomi, i-IPID iyasifuna ke ngoku ngamalunga nalaa mcimbi wamatye. I-IPID iyasifuna malunga nalaa mcimbi wamatye, and ke ngoku kufunwa i-statement, and ke ngoku uMagagula is not here to play. Niyamkhumbula mos uMagags bantase akadlali ke nyani, uyambona laa mntu ubana yeyi xa kuthiwe Magagula nantsi ayitarget uyastraight, uyiqonda ngqo itarget uMagagula. Ngafa wabesoyika ke uKhishali like besiya bantase back and forth ngale nto ye-statement njengoba ulo mntana uMathipa ufuna ukusave icala lakhe, into nokubana wawuzandimenshina ngoku into nokubana ndim oze nale nto yonke. Yaqonda uKhishali uthi hayi ndizanga kumenshini njani, sisathi siyifumene phi thina yonke le information. Yaqonda hayi fine chomi. So kuyo yonke le nto mos uJulius Mkhwanazi wayebuziwe ngoku ke wayekumahlangu commission into nokubana what is the story with the precious stones. Wathi uJulius Mkhwanazi apha phambi kwethu indlela asidelela ngayo, wathi into nokubana no, it was a joint operation between EMPD and JMPD. They called JMPD asking for assistance. So basically JMPD called asking for assistance. So that's why they ended up eKilani, which is not part of their jurisdiction. Yabo, that's why they ended up there. Yabo, xa ephendula kwi-commission kuthiwa yefondini i-precious stones ezi wabesithi no sayibhukha thina ku-SAP 13 kwathini yabo, wenza ingathi iprocess yafolowishwa. Sixelelwa yonke ke le nto endigqiba ithatha bantase nguJulius. Right, uMathipa kumadlanga commission uthi no chomi, from the beginning, from uPastor John ethetha nam, uPastor John wayenza clear into nokubana ndifuna into nokubana niyobala amatye ndizanibhatala. Ndahlala mna ndiyayicinga, kanti ndizawujola nesisele elikhulu, ndaxelela isele into nokubana yeyi sela, njengoba uneengxaki zemali kukho i-opportunity yoba ungayoba. Lathi sela nono ndixelele i-address nento ethile ukuba kona ngumsebenzi wam ndizawuhamba ndiyoyenza into yoba nyani isela lahamba layoba bantase. So sixelele loo nto ke ngoku kuMathipa, yonke laa nto ibithethwa nguJulius Mkhwanazi wavele wayithatha wayithi bantase. Yaqona sharp chomi. So ke ngoku into eyenzekayo after loo nto kaMagagula babanjwa uKhishali Stalls, uMackenzie nobani kana no-Andy ATN, no-Andy wabanjwa, umuntu angazange abanjwa nguJulius. Qonda but uJulius ngathi waye-investigate emsebenzini. So uJulius ngalaa mini nkulu yoba kuyiwe phaa yena wahlala emotweni azange angene inside. That's why engazange abonakale kwezaa pictures zithathwe nguroommate phaa. So that's why engazange abonakale, and endaweni ezininzi ke nyani uJulius uhlala emotweni. So abo oKhishali ngabo ababalekayo, even yasaza saa story ndandikhe ndasenza apho babeyoba khona into ezibiweyo. So banjalo like uhlala emotweni, akangomntu uthanda uba phaa emxoxelweni. Fine chomi. So ke ngoku uJulius waba kanti ke ngoku kuzithathiwe ezo nto kanjalo. After bebanjiwe ke ngoku sesiva ngamabaribari, sesiva ngondiva lo mntana uMathipa into nokubana yeyi aba bantu ufunyanwa kwabo bafunyenwe benezi precious stones emotweni. Caba lamasela, yes, caba lamasela athe ufumana kwabo eza precious stones, but
kathatha izixa zeza-precious stones bazohlula bathi uMathipa samnika ezi azinika uBus John, ezi sizazithengisela thina. Yava ude wathi uTata Madlanga yabona laa nto kuthiwa there was no honor among thieves. Yilaa nto bayenzileyo olomntana oKisha Stall, Kisha Lee Stalls noMackenzie phaa bazigqebhela bafika uMathipa sebesithi hayi nazi esizifumeneyo bexoka. Sharp chomi kuyo yonke ke ngoku loo nto uMathipa uthi zange wathetha yena noJulius after yonke loo nto leyo. Istatement zadityaniswa bazama udibanisa ezikaMagagula, but uMagagula akayeka bawuyayazi inje abantu asikuthiwa uMagagula wayengabayeki. uMagagula wayengabahenyisi, wayesenza sure into nokubana investigator lo babe besithi bafuna no resigner because abafuna uyike ejele. yaninzi bantasi ngaqona. But i-bottom line yayo yonke loo nto i-precious stones zabiwa. Wahamba ke ngoku umntu we-precious stones, namkhumbula uSikhathanzula, wahamba uSikhathanzula wayovula i-complaint. uSikhathanzula after caba kuthiwe ufuna into ethile, wahamba uSikhathanzula wayo-aplayela ezaa nto, waba namaphepha, wahamba waye Rosebank police station wathi yeyi ndizothatha amatye wam. Kodwa sinamatye wakho apha mfoka, wathi ye ningandiphambanisi, ndifuna amatye wam awazothathwa ngamapolisa kwam ezihlelela amatye wam. Kwathiwa bhuti asinamapolisa, asinalentoza, asinalentoza apha, asinamatye. Kwacaba ke ngoku uSikhathanzula ucela i-roommate wakhe into nobana eza picture wawuzithathile mfethu ngala mini ngicela undisendele, wathi nangamapolisa. Kwabe kuphuma ke ngoku le babe-3 kwabe kuphuma le 3 ke ngoku kwezi picture, wathi naba abantu abayothatha amatye wam kwam mabawabuyise. Waye-escalate elo bhulu loo nto bantase, waye-escalate elo bhulu loo nto to a point where yabe kanti iphandwa nguMagagula e-IPD kwathini yabe kanti amatye wona athengisiwe, i-22,000 sezityiwe. Sabe kanti silapha ke ngoku namhlanje uMagagula naye wayotestifya phaa wathi maselukufa aba ndiyabazi mna, ndiye ngobazi into nokubana yabona apha ndidishana namasele and bantase bebahamba ngala 4-man squad 4 or 5 bebe like baba nayo kuthiwa ntoni umuntu ongekho permanent ozawumane efika but bona boyi-4 babehleli nje bakhona. Kisha Lee Stalls, Mackenzie, Julius nalo and Etienne babekhona nangoku kubulawa laa mfana phaa eBrakpan. Ndinixelele mna ngento eyenzekayo and ke ngoku bantase laa bhuti nimthandayo uJulius Nkwale Nonsense uya kwiMadlanga Commission ngomso. Ndifuna aphendulele ye-precious stones. Uzayiphendula thini? Inoba isisu siyahambisa inoba isisu siyaxoxozela senjenje andiqombi right. Inoba isisu bantase siyaxoxozela ingathi uya kwiMadlanga Commission ngomso, but andikho sure because iMadlanga Commission these days uthi kuzawuappear umntu othile ku-appear omnye but uzawufuneka eyophendula. Inoba isisu sana siyaxoxozela, uzawubila amadama ulwandle. In fact uzawubila ngoku, kuzawufuneka mntakabawo andiyazi imphathele ingubo amane ezisula because kuzoba hectic tomorrow. But bantase hambe kanjalo makudanyaza eklasini bantase, makudanyaze ningalibali udanyaza. But ayikapheli iklasi because kukho enye imodule ezafuneka singene kuyo, zininzi bantase namhlanje ndithe kunasilali namhlanje.